Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv yog Laj Tsawb. Hnub no peb los hais txog ntawm tus me nyuam tub Hmoob Ntsis Xyooj nyob rau Thaib teb no yom. Nag hmo kuv pom nws hais lus ntau ntau thiab nws hais tej yam ko ces kuv xav xav luag na yom, nws yeej tsis muaj qhov tseeb thiab nws hais ntau tom ntej tom qab rau kuv mas xav xav luag. Nws hais tias kuv mus tim Thaib ces kuv mus nrhiav nws li cas no, kuv mus nrhiav nws niam thiab nws txiv thiab nws cov tij laug es mus ua cas es nws tsis mus ntsib kuv es kuv nim thov thov nws yuav kuv. Kav liam xwb yom, cov no nws tsis yog teeb meem no yom, tab sis ntsis kuv hais qhia rau koj paub hais tias wb ib tug nyob saum ntuj ib tug nyob hauv av na yom, kuv tsuas qhia koj li no xwb na. Tes tab sis cov no twb yog kav liam yom, cov lub koob thaij koj lav los koj tias koj them nyiaj yuav lawm no no koj sim qhia rau peb sawv daws seb koj them nyiaj tau npaum li cas rau kuv thiab koj yog ua cas them rau kuv no yom. Qhov no twb yog cov teeb meem dhau los kuv tsis xav hais txog ntawm peb cov teeb meem nws twb dhau los kuv tsis xav muab koj tshuav tawm los yog vim hais tias kuv xav tias koj tseem hluas, koj yav kev mus tom ntej tseem yav ntev tshaj. Ces kuv xav tias koj lub siab koj txawj xau siab na, koj muab koj lub siab koj tsis txawj ua li ntxiv na, kuv xav li no kuv thiaj li tsis hais tawm los no ntsis yom. Tab sis hnub no cov teeb meem rau ntawm wb no ces nws twb tsum tau lawm thiab ntev ntev lawm, koj tseem hais li cas los nws yuav tsis tseem ceeb. Tiam sis kuv yuav qhia rau koj paub hais tias qhov tseem ceeb tshaj plaws na yom, koj vim li cas koj yuav paub tau hais tias koj yug qhov twg los, koj yog tawm Hmoob qab tiab los, koj nco ntsoov qhov no na ntsis. Thiab qhov thib ob, koj tuaj txog Suav teb koj yog vim li cas tuaj txog Suav teb li, koj nyob Suav teb koj vim li cas muaj suab npe li, lawv vim li cas lawv Hmoob Suav vim li cas nyiam koj, lawv thawj koj, lawv nyiam koj, lawv pab koj, lawv ntseeg koj. Tab sis txog thaum kawg cov neeg thawj koj, cov neeg ntseeg koj, koj yuav mus dag cov neeg es ntseeg koj no no yom. Ces qhov no muaj me ntsis tu siab rau koj thiab. Qhov kuv thawj koj kom koj muaj suab muaj npe tsis yog koj rov tig rov qab los tuam peb cov Hmoob ib kaug no yom, nws tsis yog qhov no. Tab sis kuv xav qhia koj paub hais tias peb ua ib tug neeg nyob ntiaj teb peb yuav nco ntsoov hais tias peb taug tus choj no thoob tus dej no, peb muab tus choj tuam poob lawm, nws yuav txhais tau li cas? Koj xav tias cov niag Hmoob no xiam hlwb, cov niag Hmoob no ruam dhau lawm, koj hais li cas lawv mloog li cas no los? Tab sis ntsis koj yuav tsum paub tau hais tias yog tias tsis muaj cov niag neeg xiam hlwb, cov niag neeg ruam, cov niag Hmoob ruam no, koj li suab npe los qhov twg los? Koj yuav tsum muab xav zoo lawm ntsis na yom. Peb tsis hais lwm yam, lwm yam ces nws tsis yog peb teeb meem lawm. Hnub no kuv los hais cov teeb meem no ces kuv xav hais rau koj hais tias kuv muab 10 hnub li sij hawm rau koj no ntsis, 10 hnub li sij hawm rau koj. Yog hais tias koj muab lawv li nyiaj nqa mus lawm, lawv xa nyiaj tau ntau tag npaum li no rau koj, koj muab nyiaj rov qab los rau lawv. Yog tias koj tsis muab nyiaj rau lawv los yeej tau, koj muab cov khaub ncaws lawv yuav yuav xa tuaj rau lawv na yom. Lawv xa nyiaj rau koj, koj yog tias peb yog ib tug neeg muag khoom no peb yeej txawj hais tias, o, koj muab koj lub xov tooj thiab koj lub npe thiab koj lub chaw nyob rau kuv. Koj yeej tsis hais ib qho chaw nyob yom, koj tsuas hais qhov tias koj xa nyiaj li cas li cas. Tam sim no peb muaj koj cov suab tag nrho, peb muaj koj li cov video tag nrho, peb muaj koj cov no, koj yeej yuav khiav tsis dim na ntsis. Muab 10 hnub sij hawm rau koj, qhia rau koj paub hais tias yog koj ua tau ntawm kuv hais no tias kuv ua ib tug niam laus, kuv sawv cev ntawm lawv sawv daws los hais tias kom lawv zam lub txim pub koj. Yog hais tias koj ua tsis tau no ces thov koj txhob tu siab. Kuv txawj nqa cov ntaub ntawv no mus hais rau Suav teb li tub ceev xwm, mus hais rau Thaib teb li tub ceev xwm. Sim neej no koj tiam neej no koj tsis txhob xav hais tias koj rov qab tuaj Suav teb no. Koj tsuas yog nyob Suav teb muaj me ntsis suab npe xwb na ntsis, koj nyob rau Thaib teb, Nplog teb, Meskas teb, sab ntuj ko koj tsis muaj suab npe dab tsi na. Tsuas hais tias koj tuaj tim no nrog kuv thaij thaij daim nav tag ces tso tso koj tawm lawv paub koj na. Ces koj yuav mus hais tej es kuv nim mus thov thov koj yuav kuv dab tsi tej no nws tsis tseem ceeb na yom. Peb tsis mus hais cov no tsis muaj nuj nqis dab tsi lawm. Peb yuav tsuas yog hais tam sim no li peb cov plaub ntug no na yom. Koj txawm lav thiab tsis lav los nws muaj ntaub muaj ntawv muaj txhua yam tag nrho, tseem muaj koj li suab nyob hauv thiab. Qhov no ces koj yuav tsum tau xav zoo na ntsis. Koj txhob tu siab na, kuv ua ib tug niam laus kuv hais li no rau koj. Lawv khwv nyiaj txiag lawv tsis yooj yim, lawv nyob rau pem toj siab lawv yeej txom nyem, lawv ntseeg koj. Thov koj tsis txhob ua li no rau lawv mog. Ces hais li no xwb, muaj dab tsi peb mam li hais dua ntxiv. Ua tsaug sawv daws.